Enfin, je me dérobe à la joie importune de tant d'amour nouveau qui me fait la fortune. Je fuis de leur respect l'inutile longueur pour chercher un ami qui me parle du cœur. Il ne faut pas mentir, ma juste impatience vous accusait déjà de quelque négligence. Quoi? C'est Antiochus, dis-je, dont les soins ont eu tout l'Orient et Rome pour témoin, lui, que j'ai toujours vu constant dans mes traverses, suivre d'un pas égal mes fortunes diverses. Aujourd'hui que le ciel semble me présager un honneur qu'avec vous je prétends partager, ce même Antiochus se cachant à ma vue, me laisse à la merci d'une foule inconnue. Il est donc vrai, madame, mais selon ce discours, l'hymen va succéder à vos longues amours. Seigneur, je veux bien vous confier mes alarmes. Ces jours ont vu mes yeux baignés de quelques larmes. Ce long deuil que Titus imposait à sa cour avait même en secret suspendu son amour. Il n'avait plus pour moi cette ardeur assidue lorsqu'il passait ses jours attachés sur ma vie. Muet, chargé de soins et les larmes aux yeux, il ne me laissait plus que de tristes adieux. Jugez de ma douleur, moi qui dans l'ardeur extrême, je vous l'ai dit 100 fois, n'aimant lui que lui-même. Moi qui, loin des grandeurs dont il est revêtu, aurais choisi son cœur et cherché sa vertu. Il a repris pour vous sa tendresse première. Vous fûtes spectateur de cette nuit dernière, lorsque pour seconder ses soins religieux, le Sénat a placé son père entre les dieux. Ne ce juste de voir sa piété contente a fait place, Seigneur, aux soins de son amante. Et même en ce moment, sans qu'il m'en ait parlé, il est dans le Sénat par son ordre assemblé. Là, de la Palestine et l'étend la frontière, il joint l'Arabie et la Syrie entière. Et si de ses amis j'en dois croire la voix, si j'en crois ses serments redoublés 1000 fois, il va sur tant d'états couronner Bérénice, pour joindre à plus de noms le nom d'impératrice. Il m'en viendra lui-même assurer en ce lieu. Et je viens donc vous dire un éternel adieu. Quoi, que dites-vous? Ah ciel, quel adieu, quel langage! Prince, vous vous troublez et changez de visage. Madame, il faut partir. Quoi? Ne puis-je savoir quel sujet? Il fallait partir sans la revoir. Que craignez-vous? Parlez! C'est trop longtemps se taire. Seigneur, de ce départ, quel est donc le mystère? Au moins, souvenez-vous que je cède à vos lois et que vous m'écoutez pour la dernière fois. Si dans ce haut degré de gloire et de puissance, il vous souvient des lieux où vous prîtes naissance, madame, il vous souvient que mon cœur en ces lieux reçut le premier trait qui partit de vos yeux. J'aimais. J'obtins l'aveu d'Agrippa, votre frère, il vous parta pour moi. Peut-être sans colère alliez-vous de mon cœur recevoir le tribut. Titus, pour mon malheur, vint, vous vit, vous plut. Il parut devant vous dans tout l'éclat d'un homme qui porte en sa main la vengeance de Rome. La Judée en pâlit. Le triste Antiochus compta le premier au nombre des vaincus. Bientôt de mon malheur interprète sévère, votre bouche à la mienne ordonna de se taire. Je disputai longtemps, je fis parler mes yeux. Mes pleurs et mes soupirs vous suivaient dans tout lieu. Enfin, votre rigueur emporta la balance, vous sûtes m'imposer l'exil ou le silence. Il fallut le promettre et même le jurer. Et puisqu'en ce moment j'ose me déclarer, lorsque vous m'arrachiez cette injuste promesse, mon cœur faisait serment de vous aimer sans cesse. Oh, que me dites-vous? Je me suis tue 5 ans, madame. Je vais encore me taire plus longtemps. De mon heureux lier rival, j'accompagnais les armes. J'espérais de verser mon sang après mes larmes. Au convoi jusqu'à votre portée, parmi l'exploit, mon nom pourrait parler, au défaut de ma voix. Le ciel sembla promettre une fin à ma peine, vous pleurâtes ma mort, hélas, trop peu certaine.
Inutile péril, quelle était mon erreur? La valeur de Titus surpassait ma fureur. Il faut qu'à sa vertu mon estime réponde, quoiqu'attendu, madame, à l'empire du monde. Chéri de l'univers, enfin aimé de vous, il semblait à lui seul appeler tous les coups. Tandis que sans espoir haï, lassé de vivre, son malheureux rival ne semblait que le suivre. Je vois que votre cœur m'applaudit en secret. Je vois que l'on m'écoute avec moins de regret, et que trop attentive à ce récit funeste en faveur de Titus, pour pardonner le reste. Enfin, après un siège aussi cruel que lent, il dompta les mutins restes pâles et sanglants des flammes et de la faim, des fureurs intestines, et laissa le rempart caché sous leurs ruines. Rome vous vit, madame, arrivée avant lui, dans l'Orient désert. Quel devint mon ennui. Je demeurai longtemps errant dans ces arrêts, lieu charmant où mon cœur vous avait adoré. Je vous redemandais à vos tristes états, je recherchais en pleurant la trace de vos pas. Mais enfin, succombant à ma mélancolie, mon désespoir tourna mes pas vers l'Italie. Le sort m'y réservait le dernier de ses coups. Titus, en m'embrassant, emmena vers vous. Le voile d'amitié vous trompa l'un et l'autre, et mon amour devint le confident du vôtre. Mais toujours quelque espoir fâtait mes déplaisirs. Rome, Vespasien traversait vos soupirs. Après tant de combats, Titus cédait peut-être, Vespasien mort, et Titus est le maître. Que ne fuyais-je alors? J'ai voulu quelques jours de son nouvel empire examiner le cours. Mon sort est accompli, votre gloire s'apprête. Assez d'autres sans moi, témoins de cette fête, à vos heureux transports viendront joindre les leurs. Pour moi qui ne pourrais-je mêler que des pleurs d'un inutile amour, trop constante victime. Heureux dans mes malheurs d'en avoir pu sans crime conter toute l'histoire aux yeux qui les ont faits. Je pars plus amoureux que je ne le fus jamais. Seigneur, je n'ai pas cru que dans une journée qui doit avec César unir ma destinée, il fut quelque mortel qui put impunément se venir à mes yeux déclarer mon amant. Et de mon amitié, mon silence est un gage. J'oublie en sa faveur un discours qui m'outrage. Je n'en ai point troublé le cours injurieux, je fais plus. Un regret, je reçois vos adieux. Ces siècles, au milieu des honneurs qu'il m'envoie, je n'attendais que vous pour témoin de ma joie. Avec tout l'univers, j'honorais vos vertus. Titus vous chérissait. Vous admiriez Titus. 100 fois, je me suis fait une douceur extrême d'entretenir Titus dans une autre lumière. Et c'est ce que je fuis. J'évite, mais trop tard, ces cruels entretiens où je n'ai point de part. Je fuis Titus, je fuis ce nom qui m'inquiète, ce nom qu'à tout moment votre bouche répète. Que vous dirai-je enfin? Je fuis des yeux distraits qui, me voyant toujours, ne me voyaient jamais. Adieu. Je vais le cœur trop plein de votre image, attendre en vous aimant la mort pour mon partage. Surtout ne craignez point qu'un aveugle douleur remplisse l'univers du bruit de mes malheurs. Madame, le seul bruit d'une mort que j'implore fera souvenir que je vivais encore. Adieu. Que je le plains. Tant de fidélité, madame, méritez plus de prospérité. Ne le plaignez-vous pas? Cette prompte retraite me laisse, je l'avoue, une douleur secrète. Je l'aurais retenu. Qui? Moi, le retenir? Je dois en perdre plutôt jusqu'au souvenir. Tu veux de que je flatte une ardeur insensée? Titus n'a pas encore expliqué sa pensée. Rome vous voit, madame, avec des yeux jaloux. La rigueur de ses lois m'épouvante pour vous.
ni mène chez les Romains n'admet qu'une Romaine. Rome hait tous les rois, et Bérénice est reine. Le temps n'est plus, Phénice, où je pouvais trembler. Titus m'aime. Il peut tout, il n'a plus qu'à parler. Il verra le Sénat m'apporter ses hommages, et le peuple de fleurs couronner ses images. De cette nuit, Phénice, as-tu vu la splendeur? Tes yeux sont-ils partout pleins de sa grandeur? Ces flambeaux, ce bûcher, cette fumée enflammée, ces aigles, ces vaisseaux, ce peuple, cette armée, cette foule de rois, ces consuls, ce sénat, qui tous de mon amant empruntaient leur éclat. Cette pourpre, cet or qui rehaussait sa gloire, et ces lauriers encore témoins de sa victoire. Tous ces yeux qu'on voyait venir de toutes parts, confondre sur lui seul leur avide regard. Ce port majestueux, cette douce présence. Ciel, avec quel respect, quelle complaisance, tous les cœurs en secret l'assuraient de leur foi. Parle, peut-on le voir sans penser comme moi? Qu'en quelle obscurité que le sort lui fait naître, le monde en le voyant eût reconnu son maître. Mais Phénice, on porte un souvenir charmant. Cependant, Rome entière en ce même moment fait ses vœux pour Titus et par des sacrifices de son règne naissant célèbre les prémices. Que tardons-nous? Allons pour son empire heureux au ciel qui le protège offrir aussi nos vœux. Aussitôt sans l'attendre et sans être attendu, je viens le rechercher et sans être attendu dire tout ce qu'au cœur l'un et pour l'autre content inspire des transports retenus si longtemps.